Uani aallartippunga Upernavimmiit. Suliffinni tunuarsinnarlunga inuunera backpackinnut poortorlugit aallarpunga. Siullermik Ilulissanukaqqaarpunga, en time missaaniittarpoq timmisartorneq. Unnueqqaassuunga ilaquttakkalu ilagissuakka. Aqagukkut itiaarsinnarlunga Kangerlussuarmut ingerlaarujoorpunga. 40 minutsit missaaniittarpoq timmisartorneq. So pretty. Taava timmisartoq anginermut ikiartussuunga Københavnimullu ingerlaarujoorlunga. Timmisartorneq 4 timer sinnilaartarpaa. Taava aani naapigiassuara. I arrived to Copenhagen. Looks nice. It's moist. I like the medium moist. Ooh, these nuts. Oh, it's crunchy. Oh, look at that. Look at that. Look at that. That's good. To Italy! Great weather!